Omu kiro ekya busheesha nibiba eriizooba, omwegi Benard Tumwehe ow'emyaka 17, abazigu abatwire nibaita abantu bamugwereire naaruga aha maduuka, baamutemaho omutwe na bwanyima baamurembeekamu eshagama baagitwara. Kwonka tituramanya n'oha owaamusharireho omutwe. Twagumire twena twagiire omu katangaaro. Eki tuhuriire omu kyaro batugira ngu barenda edomora haihi nka munaana z'eshagama. Obwinazi obu bubaire omuri Kyatoko Omwizi kandi bamwe aha beebembezi baahamya ngu abazigu aba abarikutemaho abantu emitwe n'okubanyunyutamu eshagama bamazire obwire ahabw'okuba Tumwehe yaaba ari omuntu wa kana. Eky'okubanza kikaba Ruhiira, baashara baitayo omuntu baamuhonda n'enyundo, omuzeeyi w'emyaka nka nshanju. Ekyakabiri kiija kyaba Kayonza n'Isingiro kwonka turi nearby. Nakyo bakaitaho omushazi baamushara baamuta aha kanisa y'Abamungu. Ekyakashatu kibaire Ryamiyonga. Okwe baitsireyo omuntu n'omuruka twarugayo twaza Bushwere Kyonyo nayo baitsireyo omuntu mbwenu hati turi Rukarabo nabwo already baitsireyo omuntu. Godfrey Sande, mukuru w'egomborora ya Mwizi yaahamiza pooriisi ku abantu bari omu kutiina kuhango ahabw'okuba abazigu aba bakabanza baabahandiikira ebibaruha barikubamanyisa ku barikwenda ebidomoora by'eshagama y'abantu ebirikurenga munaana hamwe n'emitwe yaabo. So mbwenu abantu bariyo barafa bamusharaho ebisa bagyenda titukamanyire oba n'abafumu oba n'abaitsi oba n'obutemu tituketegyereize kwonka omu gomborora twatandika kutiina kutambura twatandika kutiina kuza kugyenda nk'omu shaaha emwe ibiri ogu bamwitire eshaaha ibiri z'ekiro. Kandi n'abandi baana barikubura tutamanyire eirengyero ryabo mbwenu turashaba na munonga aha baana b'amashomero. Kugira oku baabayambaho bakabakyendeereza aha shaaha ahabw'okuba shaaha 12, shaaha 11 abararuga hare baraba baakiire baraza aha mashomero barabaasa kubugana ekizibu eki babatware bababuzeho nainga babaite nk'ogwo mpaho. Omuduumizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga kya Rwizi, Caroline Okoth hoona yaagyemeserezibwa kuhika ahu abazigu baitiire omwegi ogu kandi yaashaba abataka obutatwarira ebiragiro omu ngaro kandi yaabahamiza ngu Pooriisi neija kukwata abainazi abari enyima y'ebikorwa ebi eby'okwita abantu. So tubasaba woba olina information yonna kuba ffe okukola emirimu gyaffe tusinga nnyo okwagala information tetusobola kukola ffekka eh? Twetaaga mmwe okutuwa information ku kintu kino ekiguddewo tulabe nti abantu bano abakyamu tusobola kubajjawo mu kitundu amateeka gakole ki gabalamule. Abataka hamwe n'abeebembezi omu kyanga eki baashaba Pooriisi okureebeka ngu yaabongyera aha by'okwerinda ahabw'okuba nibateekateeka ngu abarikwita abantu baabo omu ngyero y'okubatemaho emitwe n'okubanyunyutamu eshagama babaasa kuba nibasadaaka omu ngyero z'ekifumu. Amakuru aga gaashakwa Damba Wiziri.